He roroa ngā tangata o te whenua i aua rā, ā, i muri iho i te haerenga o ngā tama a te Atua ki ngā tamāhine a te tangata, ā, ka whānau ā rātou tamariki ko rātou ngā mārohirohi o mua, he tangata whai ingoa. Ā, ka kite te Atua he nui te kino o te tangata i runga i te whenua, he kino hoki ngā tokonga ake o ngā whakaaro katoa o tōna ngākau i ngā wā katoa. Nā ka puta kei te whakaaro o Ihowa i hanga ai e ia te tangata ki runga ki te whenua ā ka pouri tōna ngākau. Nā ka mea a Ihowa ka whakangaromia atu e ahau i te mata o te whenua te tangata i hanga nei ahau te tangata e te kirehe, te mea ngokengoke, me ngā manu o te rangi, ka puta kē hoki toku whakaaro i hanga ai rātou e ahau. Ko Noa ia i manakohia e Ihowa, ko ngā whakatupuranga ēnei o Noa, ko Noa he tangata tika, he ngākau tapatahi i ōna whakatupuranga i hāereere tahi a Noa i te Atua. Ā whānau ake ngā tama a Noa tokotoru, ko Hema, ko Hama, ko Iapeta. Nā kua kino te whenua i te aroaro o Ihowa kua kī katoa hoki te whenua i te tutu. Nā ka titiro te Atua ki te whenua kua kino kua he hoki te ara o ngā kikokiko katoa o runga o te whenua. Nā ka mea te Atua ki a Noa kua tae mai ki toku aroaro te mutunga o ngā kikokiko katoa nō te mea kua kī a rātou te whenua i te tutu, nā ka whakangaromia rātou tahi ko te whenua e ahau. Hanga e koe tētahi āka mou ki te rākau kopera me hanga e koe ētahi ruma ki roto ki te āka ka pani i a i roto i waho ki te ware, nā kia pēnei i tau hanga i taua mea. Kia 300 whateanga te roa o te āka kia 50 whateanga te whānui, ko te teitei kia 30 whateanga me hanga e koe he matapihi mō te āka kia kotahi te whateanga ki raro iho i te tuanui. E whakaotia ai e koe ā ko te tātou o te āka me whakanoho e koe ki tōna taha ka mea ai koe, he papanga ruma tōraro te tuarua me te tuatoru. Nā ko ahau tēnei ahau te tuku atu nei i te waipuke ki runga ki te whenua hei whakangaro i ngā kikokiko katoa e whai manawa ora ana i raro i te rangi, ā, ka mate ngā mea katoa i runga i te whenua, otiia ka whakamana e ahau tāku kawenata ki a koe me haere koe ki roto ki te āka. Koutou tahi, ko au tama ko tō. Ko tau wahine, ko ngā wahine anō hoki a au tama, me mau e koe ki roto ki te āka ētahi o ngā mea ora katoa, ngā kikokiko katoa kia rua o ia āhua, o ia āhua, kia ora tahi ai me koe hei te toa i te uha, ko ētahi o ngā manu o ia āhua, o ia āhua, o ngā kararehe hoki o ia āhua, o ia āhua, o ngā mea ngokengoke katoa o te whenua o ia āhua, o ia āhua, kia tātākirua o te katoa e haere ki a koe, kia ora ai. Tangohia mai hoki mau ētahi o ngā kai katoa e kainga ana me āmene mai ki a koe, ā, hei kai tēnā mau, mā rātou hoki. Nā ka meatia e Noa, Rite tonu ki ngā mea katoa i whakahaua mai e te Atua ki a ia tana i mea ai. Nā ka mea a Ihowa ki a Noa, Haere mai koutou ko tou whare katoa ki roto ki te āka, kua kite hoki ahau i a koe e tika ki toku aroaro i tēnei whakatupuranga. Tangohia e koe ētahi o ngā kirehe poke kore, Ki a Takiwhitu te toa me tana uha, o ngā kararehe poke hoki ki a Takirua te toa me tana uha, me ngā manu anō hoki o te rangi. Ki a Takiwhitu te toa me te uha, kia ora ai e uri ki runga ki te mata o te whenua katoa. Kia whitu ake hoki ngā rā ka meatia e ahau kia ua te ua ki runga ki te whenua, Kia 40 ngā rā, kia 40 ngā pō, ā, ka whakangaromia atu e ahau i runga i te mata o te whenua ngā mea e ora katoa i hanga e ahau. Ā, rite tonu tā Noa i mea ai ki a Ihowa katoa i whakahau ai ki a ia. Nā e 600 ngā tau o Noa i te putanga mai o te waipuke. ki runga ki te whenua, nā ka tomo anō a rātou tahi, ko ana tama ko tana wahine, ko ngā wāhine hoki a ana tama ki roto ki te āka i te wehi i ngā wai o te waipuke, me ētahi o ngā kīrehe poke kore, o ngā kīrehe poke hoki o ngā manu, o ngā mea katoa anō hoki e ngokengoke ana i runga i te whenua. I haere takakirua rātou ki roto ki te āka ki a Noa, te toa me te uha i pērā tonu me tā te Atua i whakahau ai ki a Noa. Nā, i muri iho i ngā rā e whitu ka puta mai i ngā wai o te waipuke ki runga ki te whenua. Nō te 600 o ngā tau o te oranga a Noa, nō te rua o ngā marama, nō te 17 o ngā rā o te marama, nō taua rangi anō e pakaru mai ai i ngā matapuna katoa o te rire nui, ā, ka whakatuwheratia ngā matapihi o te rangi. Ā, e 40 ngā rā, e 40 ngā pō, i ua ai te ua ki runga ki te whenua, nō taua rangi pū anō i tomo ai a Noa, rātou ko Hema, ko Hama, ko Iapeta, ngā tama a Noa rātou tahi ko te wahine a Noa, ko ngā wāhine tokotoru anō hoki a ana tama ki roto ki te āka. Rātou ko ngā kīrehe moao katoa o ia āhua, o ia āhua, ko ngā kararehe katoa o ia āhua, o ia āhua, ko ngā mea ngoke katoa e ngokengoke nei i rongo i te whenua o ia āhua, o ia āhua, me ngā manu katoa o ia āhua, o ia āhua, me ngā mea whai parirau katoa o ia āhua, o ia āhua. Nā, ka haere ki roto ki te āka ki a Noa, ta, takirua o ngā kikokiko katoa o ngā mea whai wairua ora. Ko ngā mea e haere, e haere he toa e uha o ngā kikokiko katoa he pērā tonu me tā te Atua i whakahau ai ki a ia atu tākina ana i a Ihowa ki roto. Ā, e 40 ngā rā o te waipuke ki runga ki te whenua, ā, ka nui haere ngā wai ka whakamanutia ake te āka, ā, ka māiangi ake ki runga i te whenua. Nā, ka kaha ngā wai, ā, ka tino nui haere ki runga ki te whenua, ā, ka tere te āka i runga i te kare o ngā wai. Nā, kua tino kaha rawa ngā wai ki runga ki te whenua, ā, ka taupōkina ngā maunga teitei katoa i raro i te rangi ā puta noa. Kotahi 15 ngā whateanga i pare ake ai ngā wai, ā, taupōkina ana ngā maunga. Nā, ka mate. Ngā kikokiko katoa i korekore i runga i te whenua, te manu, te kararehe, te kīrehe, ngā mea ngoki katoa hoki i ngokingoki i runga i te whenua, me ngā tangata katoa, ko ngā mea katoa ki roto nei i ō rātou pongaihu te manawa ora o ngā mea katoa i te tuawhenua i mate. A ngaro iho ngā mea ora katoa i runga i te mata o te whenua, te tangata, te kararehe, ngā mea ngokingoki me te manu o te rangi i whakangaromia atu rātou i runga i te whenua. Ka toe ake ko te kotahi o Noa, me ngā mea ia ia i roto i te āka, ā, 150 ngā rā i huri ai ngā wai ki runga ki te whenua. Ā, nā ka mahara te Atua ki a Noa, ki ngā mea ora katoa me ngā kararehe katoa anō hoki i a ia i roto i te āka, ā, nā ka mea te Atua kia tika atu tētahi au i runga i te whenua, ā, ka mariri ngā wai, ā, ka tua Tutakina atu ngā matapuna o te rire me ngā matapihi o te rangi ka whakamutua anō hoki te ua o te rangi. Nā ka hoki haere ngā wai i runga i te whenua ā, i te paunga o ngā rā 150 kua iti iho ngā wai. I tau iho te āka i te whitu o ngā marama, i te kotahi 17 o ngā rā o te marama, ki runga ki ngā maunga o Ararata, me te heke haere tonu o ngā wai. A taea noatia te 10 o ngā marama, nō te 10 o ngā marama, nō te rā tuatahi o te marama ka kitea ngā tihi o ngā maunga. A i te mutunga o ngā rā e 40, nā ka uakina e Noa te matapihi o te āka i hanga e ia. Ā, ka tukua atu e ia he rāwene, ā, ko tōna rerenga atu ka kōpiko atu, ka kōpiko mai, ā, maroke noa ngā wai i runga i te whenua. Nā, ka tukua atu anō e ia he kukupā kia kitea ai kua iti iho rānei ngā wai i runga i te mata o te whenua. Ā, kīhai i kitea e te kukapā tētahi taunga iho mō te takahanga o tōna waewae. Ā, ka hoki mai ki a ia ki roto ki te aka i runga hoki ngā wai i te mata o te whenua katoa. Nā, ka tōturu atu tōna ringa, ā, hopukia ana ia, tangohia ana mai ki a ia ki roto ki te aka. Nā, ka tātari anō ia e whitu atu ngā rā, ā, ka tukua atu anō e ia te kukupa i roto i te aka. Ā, i te ahiahi ka rere mai te kukupa ki a ia nā i roto i tōna waha he rau oriwa. He mea korare mai, ā, ka mōhio anō kua iti iho ngā wai i runga i te whenua, ā, ka tātari anō ia e whitu atu anō ngā rā, ā, tukua atu ana e ia te kupa, kukupa, ā, kīhai tēnā i hoki mai anō ki a ia i muri iho, ā, nō te 601 o ngā tau nō te marama tuatahi, nō te rā tuatahi o te marama i maroke atu ai ngā wai i runga i te whenua, nā ka hurahia atu e Noa te hīpoki o te āka, ā, ka kite, nā kua maroke te mata o te whenua. Ā, nō te rua o ngā marama, nō te 27 o ngā rā o te marama i maroke ai te whenua, nā ka kōrero te Atua ki a Noa, ka mea. Puta mai koe i te āka, koutou tahi, ko tau wahine, ko au tama, me nga wahine a au tama. Kia puta tahi mai me koe nga mea ora katoa i a koe na nga kikokiko katoa, nga manu, nga kararehe, me nga mea ngoki katoa e ngokingoki ana i runga i te whenua, a kia whakatuputupu ratou ki runga ki te whenua, kia hua, kia ngahue ki runga ki te whenua. Nā ka puta anō a rātou tahi ko ana tama ko tana wahine, me ngā wahine a ana tama, ka puta hoki i roto i te āka ngā kīrehe katoa, ngā mea ngokingoki katoa, ngā manu katoa, me ngā mea ngoki katoa i runga i te whenua o ia āhua, o ia āhua. Nā ka hange e Noa tētahi ata mā Ihowa, ā, ka tango ia I ētahi o ngā kararehe pokekore katoa, o ngā manu pokekore katoa hoki, ā, whakaekea tinanatia ana e ia ki runga ki te āta. Nā ka hongi a Ihowa ki a, ki te kakara reka, ā, ka mea a Ihowa i roto i tōna ngākau, E kore ahau e kanga anō i te oneone a muri ake nei mō ngā mahi a te tangata, otiia he kino Ngā tokunga ake o te ngākau o te tangata, o tōna taitamarikitanga ake anō, e kore anō hoki ahau e patu i ngā mea ora katoa muri ake nei, e pēnei me tēnei meatanga āku. E mau ana te whenua, e kore e mutu te pō rui me te pō kokote, te maieke me te mahana, te raumate me te hotoke, te ao me te pō.